warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera bagi kita semua. Perkenalkan, nama saya Glenn Bona Perkasa. Di sini saya akan menghafalkan 100 akuntansi dalam bahasa Indonesia beserta dengan bahasa Inggris. Tanpa berbasa basi, langsung aja ke nama-nama akun tersebut. Adapun nama-nama akun tersebut yaitu cash, kas, bidang usaha, akun revival, persediaan investor, asuransi dibayar di muka, prepaid insurance, perlengkapan kantor, office supplies, BPN masuk, VAT-in, tanah land, gedung building, kendaraan char, akumulasi penyusutan gedung, accumulate DPR for building, akumulasi penyusutan kendaraan, accumulate DPR for car, peralatan equipment, akumulasi penyusutan peralatan, accumulate DPR for equipment, hutang pajak tax payable, hutang gaji wax payable, hutang usaha akun payable. Beban yang masih harus dibayar yaitu expense payable, PPN keluar, VAT out, modal saham, capital stock, retur penjualan, retur earning, dividen, penjualan sales, harga pokok penjualan, COGS, beban gaji wax expense, rumah tangga kantor, office voucher, beban telepon dan listrik tel and electric X, beban asuransi insure expense, beban piutang tak tertagih bad debt expense, beban perlengkapan supplies expense, beban penyusutan gedung debt building expense, beban kendaraan debt cars expense, beban penyeralatan depex expense, beban lain-lain other expense, balance sheet, neraca, balance per bank, saldo menurut bank, balance per book, saldo menurut buku, balance sheet account, perkiraan neraca balance amount, keseimbangan jumlah bank payable, hutang bank, balance before liquidation, saldo sebelum likuidasi, bank regulation, resolusi bank, bank revis, cek, beban administrasi bank, bank statement, rekening current, bin card, kartu gudang, basic financial. Laporan keuangan pokok, beginning balance, saldo awal, veteran, perbaikan, book value nilai buku, book value of asset nilai buku aktiva, book value per share nilai buku per saham, branch istilah akuntansi, cabang branch, Mercedes, barang dengan cabang, branch profit, keuntungan cabang, break even, pulang pokok, break even pion, titik pulang pokok, break even sales penjualan pulang pokok, budget, arti istilahnya, anggaran, budget variance, selisih anggaran, budget flexible, anggaran fleksibel, budget fixed, anggaran tetap, budget siklus anggaran, budget balance sheet, anggaran neraca, by produk sampingan building, istilah gedung, business entity, kesatuan usaha, mesin, maintenance cost biaya pemeliharaan, maintenance departemen, budget anggaran departemen pemeliharaan, maintenance expense biaya pemeliharaan, manajemen accounting akuntansi, manajemen manajemen store service, pelayanan konsultasi, perusahaan, manajemen audit, pemeriksa manajemen,
B. Expedition, manajemen dengan pengecualian. Manufacturer, pabrikan. Manufacturing company, perusahaan pabrik. Manufacturing cost, biaya pabrik. Manufacturing overhead pabrik. Markdown, cancellation, pembatalan, penurunan harga. Market rate, harga pasar. Market value, harga pasar. Market value at spill off, harga jual pada titik pisah. Market value of right, harga jual hak beli saham. Market value of stock ex right, harga pasar saham tanpa tak beli saham marketable. List, surat berharga. Marketing, pemasaran. Marketing departemen pemasaran. Marketing expense, biaya pemasaran markup. Cancellation, pembatalan, kenaikan harga. Matching cost with revenue, penetapan pendapatan dan biaya. Material bahan baku. Material account, perkiraan bahan baku. Material in control, pengendalian bahan baku. Material in process, bahan baku dalam proses. Material ledger, buku besar bahan baku. Material ledger card, kartu bahan baku. Material mix, foreign selisih, komposisi bahan material price. Variance, penyimpangan harga bahan baku. Material asset fringe, variance, selisih harga pemakaian bahan material yield. Variance, selisih harga bahan material. Requisition, permintaan bahan baku. Medical expense, biaya pengobatan. Merchandise, investor, persediaan barang dagang. Merchandise investor, turnover, perputaran persediaan barang dagangan. Mercedes shipment on consignment, pengiriman barang konsinyasi. Perusahaan dagang, mixed account. Rekening campuran, mixed opening. Pendapatan campuran mortgage bond. Obligasi hipotek, mortgage payable, hutang hipotek. Moving aggregate, rata-rata bergerak. Actual amount, jumlah sesungguhnya. Actual cost, biaya sesungguhnya. Actual factory overhead, beban overhead sesungguhnya. Actual liability, hutang nyata. Actual price, harga sesungguhnya. Actual quantity, kualitas sesungguhnya. Adjusted balance, saldo setelah penyesuaian. Adjusted trial balance, neraca saldo penyesuaian. Additional cost, biaya tambahan. Advance from customer, uang muka langganan. Advance accounting, akuntansi lanjut. Advertising expense, biaya iklan. Adverse opinion, pendapatan tidak wajar. Allowance for inventory, deadline to market, cadangan, penurunan nilai persediaan. Allowance metode cara cadangan. Allowance account, perkiraan cadangan. Allowance for bad debt, cadangan piutang tak tertagih. Allowance for doubtful account, cadangan piutang ragu-ragu. Allowance for inflation of branch Mercedes, cadangan kenaikan harga barang cabang. Amortisation, penyusutan atas harta tak terwujud. Applied factory overhead cost, biaya overhead yang dibebankan. Annual report, laporan tahunan. Aset, harta. Aset approach, pendekatan aktiva. Aset account, perkiraan harta. Audit free, pendapatan audit asumsi. Audit expense, biaya audit. Audit program,
pemeriksaan audit. Proses pemeriksaan audit planning, rencana periksaan auditor, pemeriksa keuangan, auditing, pemeriksa keuangan. Average method, metode rata-rata. Akun perkiraan, akun receivable, piutang dagang. Akun from, bentuk perkiraan. Akun not current, pos-pos yang tidak lancar. Akun payable, hutang lancar. Akun payable. Ledger, buku besar hutang. Akun receivable, statement daftar piutang usaha. Akun payable. Subsidiary ledger, buku tambahan piutang. Akuntan fee expense, biaya akuntan. Akuntan publik, akuntansi publik. Accounting, akuntansi. Accounting asimilasi, akuntansi. Accounting Cairly, sirkus akuntansi. Accounting data akuntansi. Accounting departemen akuntansi. Accounting equation, persamaan akuntansi. Accounting income laba akuntansi. Accounting informasi akuntansi. Accounting instruksi akuntansi. Accounting manajemen akuntansi. Accounting method, metode akuntansi. Accounting periode akuntansi. Akuntansi principle, akuntansi dasar. Accounting prosedur akuntansi. Accounting responsibility, akuntansi pertanggungjawaban. Akuntansi sistem akuntansi. Accounts intercompany, rekening antar perusahaan. Accrued expense, biaya yang akan dibayar. Accrued expense payable, beban terutang. Accrued payable, utang gaji. Accrued interest payable, bunga berhutang. Accrued revenue, pendapatan yang akan diterima. Accrued tax payable, hutang pajak. Accrued wage payable, upah terutang. Accounted depletion, akumulasi depresi. Accumulate depreciation, akumulasi penyusutan. Itulah 100 akun yang kurang lebih biasa digunakan dalam laporan keuangan atau biasa digunakan dalam proses akuntansi. Jika ada yang salah mohon dimaafkan karena saya juga masih belajar. Dan sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.